hilang darimu, yang mampu menyanjungku selama mata terbuka, sampai jantung tak berdetak. Selama itu pun aku mampu untuk mengenangmu. Darimu kutemukan hidupku. Bagiku, kaulah cinta sejati. Yeah. Bila yang tertulis untukku adalah yang terbaik untukmu, kan kujadikan kau kenangan yang terindah dalam hidupku. Namun takkan mudah bagiku meninggalkan jejak hidupku yang telah terukir abadi sebagai kenangan yang terindah. Seger jaya mare syuting ko, pai. Ini yang ini. Aja ada kopi kau ni. Ubar aja. Ubar aja. Tangannya ale. Nih, masukin wayan lu. Eh, balak. Ini nanda di dalam. Sebut saja contohnya ini ada banyak. Poligami itu tidak sengaja Dewi memilih bercerai dengan Eka, sedangkan Nia berupaya mempertahankan perkawinannya di rumah agama. Hilang ya terus ini. Ada saya hasak yang bengok gati kena. Raos gobone mana rasa ya. Yang Hindu bilang kena. Ayo, main. Bos nih. Pajang bener. Tapi dari mana sama orang? Lu ya, cek ya. Ini berat, 2 tahun ke depan itu sih. Ya, oh, mau bikin. Mana, mana tahu Piala Dunia, sana nih bola, bola. Apa dia mau cek handphonenya? Bukan situ, sini tuh. Sini tuh, sini tuh. Sini. Di tangannya Kak Gun. Oke. Ya, tolong ya, ya, tolong ya. Ayo. Ada. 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 Mana? Gini tuh. Nah, ya. Ya. Nah, pegangan tak ini. Pegangan sama bolanya. Keluar kata Pak Eja. Oh, nah. Nah. Diam apa kamu? Karena nih, jalan jauh, apa, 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 apa. Bangun, bangun. Iya, orang ketiga. Kamu udah apa? Iya, apa karangan ini? Wah, apa? Nasi tolong diku. Apa nasi apa? Iya, karangan ini. Ini lu nak jalan. Apa namanya itu? Madé Destiny. Oke. Boyonan. Papat lima kok. Ane, Mang. Hei. Siapa? Oh, iya, baca kali lah. Nah. Lolos ni. Dia motor. Ane milu kedek. Boy. Hah? Hei. Silakan. Nih, silakan. Silakan. Ini. Yang kalau ke Sumatera di sana kan, pulang siang jam 5. Iya, mangkat. Sampunang jam 4 lalu. Puniki gubuk titiang durung rauh, titiang nunas tepengan di gubuk jam 4 puniki. 5 jam 5. Inggih, jam 5. Sampun jumunan saking kelod taun. Ngogang sami undang kéngkén musuhan ya. Titiang ngerinang wénten atur. Nah, sampunang sampun siap. Puput acarané. Jam 4 sampun puput. Boleh. Misalnya kan mau aja, wah, kita udah. Sané lanjutang pun sané kaki. Jadi kembali. Malih tiang durus. Mangda pun becik kami kial-kial sané saking manah ini. Yén sané nyanan minab ke besar akéh menawi kirang jelas antuk daging iragiang mirengang sampun mangkin mumpung sareng akedik. Titiang ngiring Pak, titiang sareng konak-konakan titiang saking Bali kan. Mangda jelas dan nyanan wénten mriku, wénten mriku. Inggih. Titiang taler jagi matur sapunika, jagi matur ke Bali. Nanging puniki ampurayang titiang durung puniki. Menawi ke Prande, 4.30 sané mangkin, tengahné gumantiné maka di warung duit, malih tigang rahina. Malih tigang rahina. Nah, puniki wénten titiang jagi ngaturang galah ring Pak Samatra, sampun yén mrasidayang sampunang di malih tigang rahina. Mangkin sané ibi sore, rencanané nunas ring nggih, malih pitung rahina. Dados Pak E saking keluar wénten galah semeton sané makarya ring kantor. Menawi kayun jagi sareng wénten galah minggu sapunika manah. Malih punika ngundurang malih. Inggih. Nah, mangkin Pak E wénten kan, apa ring barang, ring harus semeton itu. Sané kén jagi anggéné. Sané mangkin titiang aturang ring Pak E. Sané malih tigang rahina, punapi ring mingguné yén sané malih tigang rahina, nyanan. Kekalih puniki, malih titiang aturang Pak E. Pilihan jalan kekalih. Menawi sapuniki, inggih. Titiang jamak-jamak dumun ring Pak E. Ampurayang titiang sareng sami. Inggih. Nah, sakadi punikan Pak E titiang spesial. Inggih. Menawi titiang nénten mrasidayang jagi mutusang sané mangkin. Inggih. Sapunika. Karena titiang pada ngaturang gatra. Malih titiang parek sané keluarga. Nggih. Sané nyanan jagi pamuput kita menika keputusanipun. Nggih, sekali kita juga sareng. Sané nyanan. Inggih. Inggih. Nah. Apa iku awinan titiang nénten puputang sané nyanan, bénjang titiang parek oleh majarang mada. Oh, inggih. Sapunika ampurayang puniki mangda sampunang. Nénten. Niki malih. Sampun, sampun. Jam 4 ya, namun puput. Belum berangkat lah jalan. Jam kelabakan. Jam 5 udah langsung Cina. Inggih, titiang matur sareng sami, titiang jagi nglungsur mapamit, sadurungan titiang jagi nglungsur mapamit, titiang aturang parama santi. Sareng sami titiang nglungsur mapamit. Dik, ya. Mati pocong. Iya. Munyi, kunci. Kunci. Olahraga nih, laser. Kunci. Laser dua, yuk. Ayo. Ya. Ya. Diaduk, Bang. Menang lah. Yang isi, sekarang. Ya, yang isi. Udah bangun, nabur. Lu mongkol, berdiri. Bang, di sini. Di lupa, Bang, di balik. Terus dia nak dikasih. Mari aja nih. Tanya aja. Tanya aja. Dok, sini, Dok. Eh, kita ada sajam, udah sing kebadan, sing mati no. Kan seneng. Paling ketek aja 2,5. Kuintal. Satu, eh, kamu satu. Coba, coba. Maju, awas, tenang aja. Satu. Gap nih. Gini, Kak. Pak, kok Bapak nggak pakai sandal? Astaga, hujan. Kok nggak merem ya? Apa gesek-gesek? Ayo, Sekar, majeng Betara Sang Bedaya, raris kemul. Oke, yuk. Yuk. Hei, ini dikasih sama Nenek tuh. Balik. Dogisi betul. Nih, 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 oh, gisi ko. Oh, ya, Bang. Hah? Datang. Itu beda. Inggih Ratu Dané Nanang Istri sareng sinamian. Sadurungan titiang jagi matur-atur ring Ratu Ida Dané sareng sami, kaping ajeng titiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih Ratu Ida Dané sareng sinamian. Mungguing antuk parauhan Ratu Ida Dané sareng sami sané suéca lédang ngrauhin nyaksinin indik upakara upacara pawiwahan makadi I Wayan sareng I Ketut niki, lali tiang antuk adané puniki. Singkat banget dumun. Puniki, inggih, mungguing antuk pamargi sané mangkin puniki sampun prasida puput kasiratin antuk Pranda Gedé Aksa Bawa Griya Arga sané mangkin. Antuk punika titiang matur ring Ratu Ida Dané sareng sami sané suéca lédang ngrauhin nyaksinin indik upakara upacara sané kamargiang ring sané mangkin puniki, nénten luput sakadi titiang sané ngwakilin Sang Déwa Kirana matur suksma pisan tur mangayu bagia mungguing antuk parauhan Ratu Ida Dané sareng sami. Inggih Ratu Ida Dané sareng sinami, sapunika taler titiang sané ngwakilin madi Sang Déwa Kirana, mungguing antuk paican Ratu sané marupa arta dana miwah sané lianan. Nénten luput titiang matur suksma tur mangayu bagia pisan sakadi paican Ratu Ida Dané sareng sami. Sapunika taler minakadi Sang Déwa Kirana, mungguing antuk Ratu Ida Dané, makadi Sang Déwa Kirana panjem rama ring Ratu Ida Dané, taler lédang-lédang ampurayang. Titiang puputang ngrauh iriki, nénten luput sakadi titiang sané ngwakilin makadi Sang Déwa Kirana matur suksma ring Ratu Ida Dané sareng sami. Nah, mungguing antuk pamargi sané mangkin, makadi mantuk pangantén dué sané jagi nyongkol, puniki ampurayang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang ngiring Ratu Ida Dané rauh ring marginé, titiang sakeluarga jagi ngarengin pangantén. Pamuput titiang aturang parama santi. Niku di malu kok peniku. Yel, otak tuh ya. adalah anugerah yang kuasa yang bila terasa betapa indahnya. Sungguh lemah diriku, tak berarti hidupku bila tak ada dirimu. Andai ku bisa, akan ku balas semua yang pernah engkau berikan. Terima kasih dariku atas ketulusanmu menyayangi diriku. Aku ada karena kau pun ada. Dengan cinta kau buat diriku hidup selamanya. Aku ada karena kau pun ada. Dengan cinta kau buat diriku hidup selamanya. Andai ku bisa, akan ku balas semua yang pernah engkau berikan. Terima kasih dariku atas ketulusanmu menyayangi diriku. Aku ada karena kau pun ada. Dengan cinta kau buat diriku hidup selamanya. Aku ada karena kau pun ada. Dengan cinta kau buat diriku hidup selamanya. Oh, aku ada karena kau pun ada. Dengan cinta kau buat diriku hidup selamanya. Terdalam yang pernah ku rasa, hasratku hanyalah untukmu, terukir manis dalam renunganku. Jiwa. Hatiku.